Hallelujah. May gabi sa tanan. Amen. God is good. And all the time. Hallelujah. Mag-aampo kita sa ato ang pagsugod sa atong kalibaw sa Hallelujah. Hallelujah. Ama babahay Yeshua ay si kabarehan Yeshua kabarehan Yeshua kabarehan Yeshua para Yeshua para Yeshua. Our most precious Heavenly Father, Lord, we do Father God. For your goodness, Ginoo, loving kindness, Father, for your faithfulness, Ginoo, o kang imong grasya, Ginoo, o kang kaluoy, nagauban sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, sa kaning higayon na imong gihatag ka namo, Father God, nakami o Diyos, hallelujah, anaa diri sa imong balay, buanan, Father God, to worship you, Father, in spirit and truth, O Lord. Lord, kuno ang Ginoo, matag kasing Ginoo, na naa diri Ginoo sa imong balaang presensya, Father, na kung duha o tulungan, Ginoo, ang nakatigom diha sa imong ngalan. Ikaw, O Diyos, magauban sa matag kinabuhi namo, Father God, bisan pa, Ginoo, sa among mga kaigsuonan na nag-tuning sa among Facebook Live tonight, Ginoo. Ikaw, O Diyos, magkapadayo, mag-minister sa ilang mga kinabuhi, Father God, na kung asa man sila tonight, Ginoo. Ikaw, O Diyos, magkapanalipod, diha kanila, Ginoo. Ikaw, O Diyos, magkahikap sa ilang makasingkasing, Ginoo, that they can join us tonight, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, mag-anoint sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Ginoo. Hallelujah, O Lord, sa among pag-atuon, diha sa imong presensya, ikaw, Ginoo, magapuno sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, we pray, Father God, sa among mga kaigsuunan, Father God, na padulong pa lang diri Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, magaprotect diha kanila, that they are safe and sound, Ginoo, makaabot o mag-join ka namo tonight, Father God. Lord, dalaybon ka, Ginoo, o palay katapusan sa among mga kinabuhi. Tabuni kami, Ginoo, sa imong hamiling dugo, O Diyos, na among mga pagdaing, ang among mga pag-awit, O Diyos, hallelujah, ang among mga pagpasalamat, alang lamang ka kanimo. O kaning tanan, Ginoo, ang ginatugyan, diha kanimo, sa ngalan sa imong anak na si Jesus. Amen.
tonight, O Diyos, na Ikaw lamang, Ginoo, ang may nakasidunggan, O Lord, alagaran o pasalamatan, Father God. Thank you, Father, hallelujah, as we bless your name, Father God, as we honor you and glorify you, Ginoo. O kamong ginabalik, Ginoo Jesus, na dungog o gimaya, o kadakong pasalamat, alam lamang ihakan mo. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Praise God. May gabi sa nanay o may gabi po sa itong mga kaisunan na nag-tune in online. So sa itong ang mga regular announcements. Every Wednesday is our music service. Mag-start ito ang 6:30 in the evening, and every Friday is our prayer meeting, same time. Mag-start ito ang 6:30 in the evening. So we encourage everyone, sa ating mga brothers and sisters, no, makan-away paggabi. So you are very much welcome. Asa na siya vacation, no? Ano na natin, makati na natin na siya karang adlaw. And for the May 22 also is ato ang ika-9 na anniversary, no? So we encourage everyone to na mag-attend ta ng anata ng adlaw, no? Sa ato ang family day and sa ato ang ika-9 anniversary. So tonight, since it is our Friday prayer meeting, we encourage everyone to join us. No, kung naaman mo sa inyo ang mga workplace, no, able mo lang maka-join mag-angko no, sa ato ang Friday prayer meeting. No? So, you are very much na welcome, no, para mag-unite ta in prayer, no, let's unite in prayer, let's stand at the gap on behalf sa ato nation, behalf sa atong land, no, for the peace and order sa ato ang palibot. So tonight, may I call Sister Cindy Palamos to lead us sa ato ang prayer meeting karong gabi. Hallelujah. Kayo gabi usab sa tanan, o may gabi usab sa atong mga kaisuunan na nag-tune in sa atong Facebook Live. So, dalayo ng Ginoo sa kanang cold weather niya gihatag sa matag usa ka nato. So, magpadayon kita pag-ampong mga kaisuunan since mauman kini ang atong prayer meeting. So, atong ipadayon ang pag-ampong atong mga kaisuunan na nanabaan dito sa Davao de Oro. Ato silang i-join sa ato ang mga prayers, mga kaisuunan. And ang divine protection sa Ginoo sa matag-usakan nato. Hallelujah. So ang pattern sa atong pag-ako, makita sa Matthew 6 verse 9 to 13. So akong invite atong mga kaisuunan, no, through online to join us sa atong prayer meeting tonight. So kung asa man mo na place, pwede mo makaampo diha sa atong pulit ng Diyos. Hallelujah. So akong ginahan yung tanan sa pagpangita o place na kita makaampo diha sa atong pulit ng Diyos. Kung magasugod kita sa atong pag-apo. Hallelujah. Aba babaya suka raya sika baraya handa suka baraya haya suwa baraya haya. Adara baraya suka baraya handa suka baraya haya. Our most precious Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo for loving kindness ni mo Ginoo sa matag usa. Lord, for your faithfulness, Father God, and ang imong dakong grasya, Ginoo, kaluoy o Diyos, ang nagauban ka namo, Father God. And tonight, Ginoo, Lord, amo ka o Diyos, kinataas sa among mga kaugalingon, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father, na ikaw lamang, Ginoo, ang may napasilunggan, alagaran o pasalamatan, Father God. And tonight, O Diyos, hallelujah, ikaw, O Diyos, mag-auban sa among prayer meeting tonight, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, mag-anoint, Ginoo, Lord, sa matag lips na naadali, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord, na ikaw maghahatag of authority and power, Ginoo, sa mga pinulungan na magawa sa among mga baba, Father God, sa mga prayer items, Ginoo, na among ibungat diha kanimo, O Diyos. Ikaw, Ginoo, hallelujah, Lord, mag-guide ka namo, Father, in the name of Jesus, hallelujah, suwa baraya, sika baraya, hamda, suka baraya, haya, adaraya, suka baraya, sika baraya, haya, suka baraya, haya, siya baraya, hamda, adaraya, suka baraya, haya. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, sa dakong grasya na imong gihatag ka namo, Father. Lord, among ginaangkon, Father God, hallelujah, na wadyon mi mabuhat, Ginoo, pinaagi sa among kusog ug kaalam, apan diha kanimo, Dios, hallelujah, wala imposible diha kanimo, Ginoo, nang imong grasya magauban sa matag usa, Father God. Lord, thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Dios, ang among amahanan na gigugma ka namo, Dios.
Diyos. Pagigugma, Ginoo, hallelujah. Lord, na walay katapusan, Ginoo, sa among kinabuhi. And Lord, salamat, Ginoo, sa katagbawan na inyong gihatag sa matag usa. O ikaw, Ginoo, magapanalangin, Ginoo, sa mga kinabuhi na naadari, Father God. Bisan pa, Ginoo, sa among mga kaigsuunan na nag-tune in sa among Facebook Live tonight, Father God. Lord, we exalt your name, hallelujah. Lord, sa among kinabuhi, Father God. We bless you, Father, hallelujah. We honor your name, hallelujah. Suwa baraya sikaraya handa suwa bayahaya adaya suka bayahaya. Lord, tabuni ang matag usa, Ginoo. Imong amiling dugo, Diyos, na walay buhat sa kaaway ang magkakawat, Ginoo, sa among pag-ampo, iha kanimo, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, sa imong dakong pagigugma na imong ipadala ang imong bugtong na anak, O Diyos. Thank you, Lord Jesus, hallelujah, sa kaluoy o ang dakong gugma na imong gihatag sa matag usa, Ginoo. Thank you, Jesus, hallelujah, na ikaw, Lord, naghatag o kagawasan, Ginoo, na kami, Lord, imong giluwas, Father God, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, imong gisunod ang kabubuton sa amahan, Ginoo, o imong giantos sa tanang kasakit, Ginoo, na ilang gibuhat, diha kanimo, na ikaw, O Diyos, gilangsang diha sa krus, Ginoo, o kang imong binilihing dugo, O Diyos, hallelujah, mao, Ginoo, nagpahid, nag-agas, o naghilo sa matag kinabuhi namo, O Diyos, ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, nag-angkon sa among mga sala, Father God, Lord, thank you, Lord Jesus, na pinaagi sa imong binilhing dugo, Ginoo, hallelujah. Lord, kami, O Diyos, na luwas, Ginoo, hallelujah. Abaraya suka bayahan na sikaraya suwa baraya haya, adaraya suka bayahaya siaraya haya, abaya suka bayahaya, halalaya haya. In the name of Jesus, Lord, thank you, Lord, hallelujah. Na ikaw, O Diyos, magkapatayon, Ginoo, Lord, magka-bless sa matag kinabuhi na mo, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Na wa mo kami, Ginoo, gipasagtan, Father. Bago ka, O Diyos, ibalik sa amahan, Ginoo, na nasa langit, imong gipabilin, Ginoo, ang imong balang Espiritu, hallelujah, na magapunsad sa matag usa, Ginoo, hallelujah. Ang imong balang Espiritu, Ginoo, Lord, ang magatabang ka namo, Father, hallelujah. Suwa baraya handa sikaraya haya, adaraya suka baraya haya. Thank you, Holy Spirit, hallelujah. Suwa baraya haya, that you are our great helper sa among mga kinabuhi, that you are our great comforter sa among mga kinabuhi, that you are our great teacher, hallelujah. Suwa baraya sikaraya handa suka baraya haya, adaraya suwa baraya haya sika baraya haya. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Lord, sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, sa kalinaw, O Diyos, hallelujah, o kalipay na imong gihatag sa matag usa kanamo, Father God. As we hallow your name, Father, hallelujah. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Chikino sa among mga kinabuhi, that you are the Lord of the righteousness, Ginoo, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, that you are our mediator to our Father, O Lord, that you are our God, O Lord, hallelujah. Lord, na ikaw, O Diyos, ang nagamatarong sa matag kinabuhi namo, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na pinaagi sa imong kinabuhi, Jesus, hallelujah. Lord, kami, Ginoo, na himong matarong diha sa tubangan sa amahan, Ginoo. And Lord, karong gabi una, O Diyos, among ginatugyan, ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing, ang among panguna-huna diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Ginoo, magapabiling, Ginoo. Lord, sa among mga kasing-kasing, Ginoo, that your righteousness, Ginoo, magapabiling kanamo, Father. Dili, Ginoo, ang among self-righteousness, Father God. Dili, Lord, ang among self-centered, Ginoo, na panguna-huna, Ginoo. Apan ang imong pagkamatarong, O Diyos, na magapabilin kanamo, Ginoo, na ikaw, Ginoo, magapadayon, O Diyos, magahatag o kabaguhan sa matag kinabuhi namo, Father, that from your glory to glory, Ginoo, imong i-transform ang among kinabuhi, Father God, into your likeness, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah. Lord, ang among Jehovah, makadesh sa among kinabuhi, Father God, that you are the God who sanctify us, Ginoo, na ikaw, O Lord, among Ginoo, na nagahilo ka namo, O Lord, from body, soul, and spirit, Ginoo.
Lord, salamat, Lord, for sanctification, Ginoo, in the name of Jesus, na pinaagi sa imong binilhing dugo, Ginoo. Lord, kami, O Diyos, imong gihinuan, O Diyos. And Lord, ikaw, Ginoo, nasayod, nakakita, Ginoo. Lord, sa among kinabuhi, Ginoo. And Lord, we pray, Father, na ikaw magapadayon, magahinlo ka namo, O Diyos. Lord, ang among makasing-kasing, Ginoo. And every emotion, Ginoo, na naa ka namo, Ginoo. And every feelings, Father. And every motives, Ginoo, hallelujah. And every desire and plans, Ginoo, na naa sa among kasing-kasing. Ikaw na sayod, Ginoo. And Lord, we pray that you will sanctify our heart, Ginoo. That you will sanctify our mind, Ginoo, in the name of Jesus. And every thoughts, Ginoo, hallelujah. Lord, hallelujah. Suwa baraya, sikaraya, suka baraya, handa, suka baraya, kaya. Lord, ikaw, Ginoo, mag-sanctify ka namo, Ginoo. Lord, in our flesh, Father, hallelujah. Suwa baraya, sikaraya, kaya. Andaraya, suka baraya, kaya. Lord, ang among makinaiya, O Diyos, hallelujah. Lord, na dili maayo lihasin mga tubangan, Ginoo. Ikaw, O Diyos, mag-sanctify ka namo, O Lord, that you will break, Ginoo. Lord, every chain of bandages, Ginoo, hallelujah. Lord, and every sin, Ginoo, na naa ka namo, Father God. Bisan pa, Ginoo, Lord, ang mga hidden sin na naa ka namo, Ginoo. Ikaw, O Diyos, mga-expose ka ni Father God. O kani, Lord, imong tanggalon, Ginoo. Na ikaw, Lord, magahatag o kapaguhan sa matag usa. Lord, the transformation, Ginoo, hallelujah. Suwa, baraya, sikaraya, haya. Adaraya, sukaraya, sikaraya, sukaraya, handa, sikaraya, haya. In the name of Jesus, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, sa among Jehovah Shammah, sa among kinabuhi, that you are there, Ginoo, kanamo, Father God. Lord, thank you, Jesus, hallelujah. That you never leave us nor forsake us, Father. Lord, thank you, Lord, that you are the same God, O Lord, yesterday, today, and forevermore sa among mga kinabuhi, Father God. Even, Lord, hallelujah, in our future, Ginoo, Lord, anak ka, Ginoo, hallelujah, Lord, na mag-auban ka na, Father God. Lord, salamat, Lord, na nakailindot na plano, Ginoo, sa imong makanakan, Father God. Plans to prosper us, not to harm us, Ginoo. Plans to give us hope and future, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, mag-auban sa matag usa, that you are with us, Ginoo, hallelujah, na walay gahong ang kaaway, Ginoo, Lord, hallelujah. Lord, na magaguba, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang tuburan sa among mga kusog, Ginoo. Ikaw, O Diyos, mag-auban sa among mga kinabuhi, and every trials, Ginoo, and every circumstances, Ginoo, hallelujah. Lord, and every testing, Ginoo, sa among kinabuhi. Lord, anaan ka, Ginoo, na mag-auban ka namo, Father God. Thank you, Lord, hallelujah. Lord, among ginaangkon, Ginoo, that we are limited, Ginoo, apan diha kanimo, O Diyos. Lord, you are limitless, God, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-auban sa matag usa, Ginoo, that nothing is impossible diha kanimo, Father God, that we can do all things, Ginoo, pinaagi sa imong ngalan, O Diyos, because you are the source of our strength, Father, in the name of Jesus. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, mag-auban sa among makaisuunan, Ginoo, Lord, na naang, Ginoo, Lord, sa Davao de Oro, Father God. Lord, we pray, Father, na ikaw, O Diyos, magapanalipod diha kanila, Ginoo. Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magapahilayo diha kanila, O Lord, from all disaster, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, ikaw, O Diyos, magaprotect diha kanila, Father, na ikaw, Ginoo, magauban diha kanila, Ginoo, bisan pa, Lord, sa among makaigsuunan, O Diyos, na naa, O Lord, sa prosperidad and kasuon, Father God. Lord, ikaw mag-prepare, Ginoo, mag-hanay, O Diyos, hallelujah. Lord, sa tanan diha sa ilang minabuhi, Father God. Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang tuburan sa ilang mga kusog, Ginoo, na sila, Ginoo, nagadungol diha kanimo, Father. O ikaw, O Diyos, mag-auban, mag-protect diha kanila, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah, O Lord. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Shalom sa among kinabuhi, Father God, that you are the Lord of peace, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, sa kalinaw
na imong gihatag sa matag usa ka namo Ginoo, kalinaw Ginoo, hallelujah, na dili mahatag aning kalibutan, Father God. Lord, thank you, Lord, hallelujah, for the peace and sound of mind imong gihatag sa matag kaanakan nimo Ginoo, na wala mi angay kabalakahan Ginoo, because we are secure Ginoo diha sa imong mga kamot o Dios, na naami assurance diha kanimo Ginoo, na dili mo kami pasagdan Ginoo, because you are so good, Father, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat Ginoo na ikaw o Dios makaprotect Ginoo sa matag kaanakan nimo Ginoo, na walay gahom ang mga kaaway Ginoo. Lord, ang mga talong ug dili maayo sa among mga pangunahuna Ginoo. Lord, mga kurap Ginoo sa among mga pangunahuna o Dios, o magahata Ginoo dili maayong pangunahuna kanamo, Father God. Lord, salamat Lord that we will not conform this pattern of this world Ginoo, but Lord, we will conform diha kanimo, Father God, that you will transform us Ginoo, that you will renew our mind, Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Suwa baraya sikaraya handa suka baraya haya adaraya suka baraya sikaraya handa suka baraya haya adaraya suka baraya sikaraya haya suka baraya haya adaraya sikaraya haya suwa baraya haya. Lord, salamat Ginoo sa kalinaw Ginoo na among naangkon Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. And Lord, thank you, Father, na ikaw o Dios ang Diyos para sa among kinabuhi, Father God. Lord, salamat Ginoo na ikaw o Diyos ang among great decision Ginoo, hallelujah. Ikaw o Diyos, hallelujah. Lord, ang among Ginoo na nag-aayo ka namo, Father God, from all our sickness, Father God, diseases Ginoo, in the name of Jesus. Bisan pa Ginoo, ikaw o Lord na na-restore sa among mga kasing-kasing, Father God. And Lord, hallelujah. Salamat Lord, hallelujah, for the holistic healing na imong gigrant sa matag usa, na kami Lord nakaangkon o kaayuhan Ginoo, hallelujah o Diyos, na pinaagi sa among pagtuo Ginoo diha kanimo, Father God, na kanimo Diyos, hallelujah, imo nang gibayran diha sa krus, Father God, hallelujah, that by your stripe Ginoo, Lord, kami o Diyos, imo nang giayo Ginoo sa kananamo mga balatian Ginoo, and every curses Ginoo, in the name of Jesus. Abaraya sukabaya sikaraya suwabaya haya adaraya sukabaya handa sikaraya sukabaya haya adaraya sukabaya haya siaraya haya. Lord, salamat Ginoo na ikaw Lord magahata Ginoo o maayong panglawas sa matag usa kanamo Ginoo. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, hallelujah, Lord, manghahatag og wisdom kanamo, O Lord, sa pag-atiman, Ginoo, sa among mga kaugalingon, Father God, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, that our body is your temple, Ginoo, na kanilunangay namong pag-aampingan, Father, in the name of Jesus, O Lord. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, ang among great decision sa among makinabuhi, bisan pa, Ginoo, sa among kaisunan tonight, Ginoo, na naay ginabati, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Lord, ang ilang great decision na mag-aayon diha kanila, Ginoo. Ikaw, O Diyos, nakaila, Ginoo, nasayod, Ginoo, sa ilang ginabati tonight, Ginoo. Lord, we pray, Father, in the name of Jesus. Lord, we pray that you will touch them, Ginoo, from head to toes, Ginoo. Let your healing power, Ginoo, will be penetrate diha kanila. Let your healing grace, Ginoo, will be upon to them, Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Suwa baraya sikaraya sukabaya handa siaraya haya adaraya sukabaya haya. Lord, among ginataas diha kanimo, Lord, ang kinabuhi ni Shera Luzon, Ginoo. Lord, hallelujah, ikaw nasayod sa kinabuhi ni Shera, Ginoo. Lord, have mercy diha sa iyang kinabuhi, Father God. And Lord, I pray, Ginoo, na ikaw Lord magahikap, O Diyos, Lord, sa iyang reproductive organs, Ginoo, especially sa iyang fallopian tube, Ginoo, in the name of Jesus, na kung unsaman, Ginoo, Lord, ang baga na lining diha sa iyang fallopian tube, Ginoo, Lord, in the name of Jesus, ikaw, Ginoo, magahikap ani, Father God, hallelujah, na imong i-restore, Ginoo,
Ikaw, O Lord, mag-aayo diha kaniya, Ginoo, na imong ibalik, Ginoo. Lord, hallelujah, Lord, ang function, Ginoo, sa iyang Fallopian tube, Ginoo, na kani, Ginoo, imong i-prepare, Ginoo. Hallelujah, na sila, Ginoo, nagabisar, Ginoo. Lord, na makaanak, Ginoo. Lord, we pray, Father God, na ikaw magatalong, Ginoo, o pinabuhin diha kaniya, Ginoo, sa iyong child, Ginoo. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, hallelujah, suwa baraya, sikaraya haya, adaraya, sukaraya, sikaraya, sukabaya haya, sikaraya haya. Lord, ikaw, O Diyos, ang tuburan, Ginoo, sa kinabuhi, Ginoo. O ikay na, ikaw, O Diyos, na ay gahong, Ginoo. Lord, ang magatanong, o kinabuhi, diha kaniya, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, sukabaraya, siyaraya haya, adaraya, sukabaya, sikaraya, handa, sukabaya haya. In the name of Jesus, hallelujah, suwabaraya haya. Lord, thank you, Father God, hallelujah. Na ikaw magapadayon, O Diyos, magahatag komplet na kayuhan sa imong makanakan, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, sa among Jehovah Jireh, sa among kinabuhi. That your provision, Father God, will be seen, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang tumuran, Ginoo, sa tanan mo mga pangnahanglan, Ginoo. Gikan, O Diyos, sa mga material na butang, gikan, Ginoo, sa financial, Ginoo, physical, Ginoo, emotional, Ginoo, mental, Ginoo, hallelujah, and above all, ang among spirituhanong pangnahanglan, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, na wa ka nagkulang ka na mo, Father God. Thank you, Lord, that you are so generous, God, Ginoo. Hallelujah, that you are all time, Ginoo. Lord, sa pag-provide sa tanan mo mga pangnahanglan, Father God. And Lord, ikaw nasayod nakakita, Ginoo, kung unsa among mga pangnahanglan. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, magatagbo ani ka na mo, Father God. And Lord, we pray, Father God, na ikaw, Diyos, magapadayon, Ginoo. Lord, mag-grant sa mga desire sa imong makanakan, Ginoo. Bisan pa, Ginoo, ang desire ni Pen, Ginoo, hallelujah, na siya, Ginoo, Lord, makapasa sa civil service exam, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, we pray and declare, Ginoo, Lord, hallelujah, ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-grant ani diha kaniya, O Lord, according to your will, Ginoo, and according to your purpose diha sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, we pray, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, mag-grant sa among desire, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among lot and building church, Ginoo, ikaw, Ginoo, magabutang sa imong simbahan, Ginoo, in the right location, Ginoo, in the right place, Ginoo, hallelujah, na daghan, Ginoo, Lord, ang mga panalangina namin, O Diyos, hallelujah, na kani, Ginoo, Lord, imong i-build, Ginoo, imong i-establish, Ginoo, hallelujah, according to your time and according to your purpose, Ginoo. Lord, salamat, Lord, for the provision, Ginoo, in the name of Jesus. Bisan pa, Ginoo, sa inyong nakalakan, O Diyos. Ikaw, Ginoo, Lord, ang magapadayon, magaprovide, Ginoo, Lord, sa tanang pangnahanglan sa imong makanakan. Bisan pa, Lord, sa mga student, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-prepare diha kanila, Ginoo. Bisan pa, Lord, ang ilang mga graduation, Father God. Lord, we pray for the provision diha sa ilang kinabuhi, Ginoo. Na ikaw, Lord, mag-provide diha kanila. O magapadayon, mag-bless, Ginoo, hallelujah. Lord, sa success sa ilang mga kamot, Father God. And every milestone, Ginoo, na ilang naangkon, Ginoo. Lord, salamat, Lord, hallelujah. Ikaw, Diyos, magtatagpo sa among mga panahanglan. Bisan pa, Ginoo, Lord, hallelujah, sa among mga monthly bills, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you are the source, Ginoo, Lord, sa among mga panahanglan. Na ikaw, Lord, maghahatag, Ginoo, magaproduce kami ka na mo, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw magapadayon, Ginoo, magaprovide sa tanan namong panahanglan. Bisan pa, Ginoo, ang among spirituhalong butang, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magapadayon, Ginoo, Lord, magapatubo sa matag usa ka namo ang among pagtuo diha kanimo, Ginoo, that you must increase, Ginoo, and we will must decrease, Father God. Lord, ikaw lamang, Ginoo, Lord, ang ngayon, Diyos, hallelujah, Lord, na pag-aunahon sa among mga kinabuhi, Father God, that you will be our top priority sa among kinabuhi, o dili ang among mga
kinabuhi, Ginoo, hallelujah. Lord, ang mga plano sa among kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, ang among Jehovah, Nisi sa among mga kinabuhi. That you are the Lord of banner, Ginoo, na ang inamong may taas, Ginoo, ang inamong pasidunggan, Father God. Lord, salamat, Ginoo, sa mga kadaugan na imong gipiyan sa matag usa ka namo, Ginoo. O kamong gi-acknowledge sa among kinabuhi na kani Lord dili pinaagi sa among kusog o kaalam apan kani Ginoo, Lord, among nakaangkol ang tanang kadaugan kay tungod ang imong grasya, Ginoo. Lord, ang nag-ubay sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw pa, o Diyos, magkapadayon, Ginoo, maghahatag kadaugan sa matag kamot namo, Ginoo, and every work of our hands, Ginoo. Lord, nanalo ang kadaugan ka namo, Father God, hallelujah, na walay gahom ang kaaway, Ginoo. Lord, hallelujah, Lord, maghahatag, o Diyos, hallelujah, Lord, o ganang kapildihan sa matag kinabuhi namo, Father God, because, Ginoo, hallelujah, Lord, our enemies, Ginoo, Lord, naasa mo mga tilang, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, Lord, hallelujah, ikaw, Diyos, maghahatag ng kadaugan sa matag kinabuhi namo, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, hallelujah, ang among Jehovah Ruhi, Father God, na ikaw, Ginoo, ang among Ginoong magbalantay, Ginoo, o walay nagkulang sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are a great shepherd, Ginoo, that able to provide us, Ginoo, that able to protect us, Father, that able, Ginoo, hallelujah, Lord, to guide us, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Diyos, nagauban sa matag kinabuhi namo, Ginoo. Nawa mi angay ikahadlok, Father, because, Ginoo, ana ka, o Diyos, nagauban ka namo, O Lord, o sa mga panahon, Ginoo, Lord, ana mga ditor sa among mga kinabuhi. Lord, ana ka, Ginoo, hallelujah, Lord, na nagapangita sa imong mga kaanakan, Ginoo, o kami, Lord, imong ginabalit tiha sa imong mga ilan, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magkapadayon, mag-anoint sa matag kaalakan nimo, Ginoo. And thank you, Lord, for your faithfulness sa matag usa ka namo, that surely your goodness and your mercy, Ginoo, shall follow all days of our lives, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, as we hallow your name, Ginoo, sa among kinabuhi, na ikaw lamang ang napasidunggan, alagaran, o pasalamatan sa among mga kinabuhi, Father God. And let your kingdom come, let your will be done sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Suha baraya sikare suka baraya haya. Let's continue to pray for ourselves. Hallelujah. For our families. Hallelujah. For our senior pastor. Hallelujah. For our resident pastor in the name of Jesus. Hallelujah. For our Anita o atong nasol in the name of Jesus. Hallelujah. Suwa baraya sikare suka baraya haya. Adaraya suka baraya haya. Lord, as we continue to pray into your name, Father God. Lord, ani ang Ginoong imong alagad tonight, Lord Diyos. Lord, I humble myself diha sa imong atubangan, Lord Diyos. Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. Na ikaw, Ginoo, magpadayon, mag-establish, Ginoo, Lord, your kingdom, Ginoo, sa akong kasing-kasing, Ginoo. Nakali, Lord, ang akong priority sa akong kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, for the double portion, Ginoo, the double anointing of your blessing, Ginoo, the heavenly wisdom, Ginoo, the knowledge, Father God, hallelujah, and understanding, Ginoo, na ikaw, Diyos, magpadayon, Ginoo, mag-bless o magagamit ka na ako sa mga pinasahig na mga pamaagi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless o mag-aamping sa akong kinabuhi, Father, in the name of Jesus. And Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa akong family, Ginoo. Lord, sa kinabuhi, sa akong banal, Ginoo, kay Ken, Father God. Let your kingdom come, let your will be done sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, ikaw na sayo sa iyang mga kantong diha sa iyang kasing-kasing o sa iyang kinabuhi, Lord. As we continue to delight, Ginoo, Lord, ang iyang kaugalingon diha kanimo, Lord, you grant the desire sa iyang kasing-kasing, Ginoo. And Lord, as the head of our family, Ginoo, ikaw, Lord, maghahatag o kalikod diha kaniya, Ginoo. Heavenly wisdom, Ginoo, hallelujah. Lord, knowledge, Ginoo, hallelujah.
and understanding diha kaniya, Father God. Continue to bless the work of His hands, Ginoo, na iyang kinabuhi, Lord, maging panalangin, Ginoo, sa uban, Ginoo, sa iyang trabaho, Ginoo, isan pa, Ginoo, sa iyang pamilya, Father God. And Lord, Ikaw, Diyos, makapreserve sa among kaminyon, Father God, na walay buhat sa dakong, sa kaaway, Ginoo, and every temptation, Ginoo, Lord, ang maka-destroy, Ginoo, sa among covenant, dihagan mo, Father God. And Lord, we pray, Father God, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, Lord, sa ako mga anak, Ginoo, Lord, sa kinabuhi ni Kuya Kairos, Ginoo, ni Ate Adrian, ni Lemuel, Ginoo, let your kingdom come, let your will be done, dihagan nila, Ginoo, that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, I pray na magadako sila ng mga bata na naidako kahadlok, dihagan mo, Lord, that you will establish them, Father God, hallelujah, na nalod ang kasing-kasing, Ginoo, hallelujah, heart to serve, dihagan mo, Lord, that every talent, Ginoo, and every gift and abilities na dihagan nila, ikaw, Lord, mag-train o mag-equip, dihagan nila, Ginoo, na sila, Lord, imo magamit, Ginoo, for your kingdom's glory and honor, Father God. Lord, continue to put them in head and being a tail, Ginoo, in all areas sa ilang kinabuhi na ikaw, Diyos, magapatay, mag-nurture sa ilang mga character, Ginoo, that the humility, Ginoo, the obedience, dihagan mo, Father, in the name of Jesus, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, Lord, sa ako mga ginikanan, Father God. Lord, sa kinabuhi ni Mami, Father God, ko ni Tito, Ginoo, ni Mama Didi, ni Papa Idi, Father God, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi. And I pray, Ginoo, that you will cover them of your most precious blood, that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, continue to bless, Ginoo, Lord, ang ako mga siblings, Father God. Lord, salamat, Ginoo, for your favor, Ginoo, hallelujah, protection upon protection in their lives, Ginoo, hallelujah, provision upon provision, Ginoo, diha sa ilang kinabuhi, Ginoo. Lord, I pray for the life of the Sheikh, o ba ni Anthony, Ginoo, hallelujah, ni Eddie, Father God, hallelujah. Lord, araya suka baya sika araya suka baya haya si araya haya suwa baya haya. Lord, hallelujah, kay Tata, Ginoo, kay Bibi, kay Bunbun, Ginoo, Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, Father God. Ikaw, O Diyos, mag-bless o mag-aamping sa ilang mga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw magpapadayon, Ginoo, mag-bless, Ginoo, Lord, sa ako mga in-laws, Father God, Lord, sa Obeso family, Ginoo, Lord, sa kinabuhi ni Mami Sheila, kauban, Lord, ni Kuya Krik, Father God, Lord, hallelujah, sa ako mga sister-in-law and brother-in-law, Father God, Lord, ikaw, Lord, magpapadayon, Ginoo, mag-bless sa ilang kinabuhi, Father God, Lord, kay Janjan, kauban, kay Ivy, Ginoo, kay Aiko, Father God, hallelujah, kay Nico, Father God, hallelujah, suwa baresi, kay Kring, Ginoo, kauban ni Brian, Father God, ni Sam, Ginoo, ni Sab, Father God, kay Yuki, Ginoo, kauban, O Lord, hallelujah, ni Irish, ni Ferdy, Ginoo, suwa baresi, kabayakan, suwa barayakaya, Lord, hallelujah, kay Bianca, Ginoo, suwa baresi, karayakaya, Lord, sa mga suo ni Mami Sheila, Ginoo, Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, na ikaw, Lord, mag-aamping, Ginoo, o mag-bless sa ilang mga kinabuhi, Ginoo, na walay ako mga kaaway, Ginoo, ang magkakawat sa ilang kinabuhi, o ikaw na, Ginoo, nag-angkol diha kanila, o ikaw, Diyos, magkapatayon, Ginoo, Lord, magkapatubo diha sa ilang pagtuo diha kanimo, Ginoo. And Lord, thank you, Father God, hallelujah, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa among senior pastor, Ginoo, hallelujah, Lord, hallelujah, kay Professor Samuel Dongkor, Ginoo, Lord, kauban ni Mami Rose Dongkor, Father God, kauban sa Dongkor family, Ginoo, Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi na ikaw, Diyos, mag-bless, Ginoo, sa Dongkor family, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw mag-bless o mag-aamping sa ilang kinabuhi na sila, Ginoo, nimo pang pagamiton sa mga pinasahit na mapamaagi for expansion of your territory, Ginoo, and your kingdom, Ginoo, in all nations, Father God. Lord, salamat, Ginoo, that let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. Lord, hallelujah, Lord, sa mga international board, Ginoo, Lord, sa denominational
Father God, hallelujah. Lord, ikaw, Ginoo, magkapadayon, mag-equip, Ginoo, diha kanila magkahatag og heavenly wisdom, creative mind, Ginoo, na sila, Ginoo, Lord, magamit nimo, Ginoo, sa mga pinasahi ng mga pamaagi, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless o mag-aamping sa ilang mga kinabuhi. And Lord, thank you, Lord, that you will bless, Ginoo, Lord, all the pastor in All Nation Full Gospel Church, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-aamping, Ginoo, sa imong mga alagad o Diyos, na ikaw, Ginoo, magapanalangin sa ilang mga kinabuhi, na sila, Ginoo, magamit sa mga pinasahi na mga pamaagi, na sila, Ginoo, magadala sa imong kahayag o ang imong kamatuuran, Ginoo, hallelujah, na daghang mga kalag ang makadungog sa imong kamatuuran, Ginoo, makadawat o kaluwasan ng gikan diha kanimo, O Diyos. And Lord, we pray, Father, that let your kingdom come, let your will be done, Ginoo, sa among resident pastor, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, sa kinabuhi, Lord, ni Reverend Cynthia Barsales, kauban, Ginoo, Lord, ni Pastor Remy Barsales, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magkapatayo, mag-bless sa ilang kinabuhi, kauban sa ilang mga anak, Ginoo. Lord, in the name of Jesus, sa Barsales family, Ginoo, kauban nila Kuya Noy, na Teresa, Ginoo, ni Gray, Father God, nila Ate Jonah, Ginoo, Ate Ay, ni Jay, Father God, hallelujah. Lord, hallelujah, nila Ate Karen, Ginoo, hallelujah, ni Iboy, Ginoo, Suka Resia, ni Salsa, Father God, Resi Kaya, kauban ni Nika, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, ikaw, O Diyos, mag-bless o mag-aamping sa ilang mga kinabuhi, ng ilang kinabuhi, O Lord, magadala o kahaya, Ginoo, o kamatuuran sa imong mga katawhan, Father God. Lord, continue to bind them with your one love, Ginoo, na naa, Lord, ang understanding, Ginoo, naa, Lord, ang pagibugmaay sa matang usan, kanila, Ginoo, that you will continue to bless their lives, Father, in the name of Jesus. Salamat, Lord, na ikaw magkapatayon, mag-bless, Ginoo, Lord, hallelujah. Lord, sa among mga pastor, Ginoo, Lord, sa kasoon, Ginoo, Lord, All Nation Full Gospel Church, sa kinabuhi ni Pastor Noy, Ginoo, hallelujah, Alcaraz, Ginoo, kauban ni Mami Aileen Alcaraz, Ginoo. Lord, continue to equip them, Father God, hallelujah. And thank you, Lord, for the double portion, Ginoo, the double blessing, anointing sa ilang kinabuhi, Father God, the heavenly wisdom, na ikaw, Ginoo, magagamit kanila sa mga pinasahi na mapamaagi sa inyong mga katawhan diha sa kasuon, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord, magaprotect diha sa ilang mga kinabuhi, Father God, that no form of weapons of enemies, Ginoo, shall prosper, Ginoo, diha sa ilang mga kinabuhi, because they are protected by your blood, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, Ginoo, Lord, sa All Nation Full Gospel Church Bangkal, Ginoo, Lord, sa mga department heads, Ginoo, Lord, let your kingdom come, let your will be done, Ginoo. Lord, sa children's ministry, Father God, Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magpapadayon, mag-bless, Ginoo, sa mga teachers, Father God, kay Teacher Len, Father God, hallelujah, kay Teacher Bianca, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, magpapadayon, mag-bless sa ilang mga kinabuhi, Ginoo, hallelujah, o ikaw, Lord, mag-preserve, ani mga kinabuhi, ani mga kabataan, Ginoo, na nag-join o nag-attend sa among Sunday school class, Father God. Lord, ikaw magpanalipod ani mga kabataan, Ginoo, that no form of weapons of enemy shall prosper diha kanila, Ginoo, nang ilang kinabuhi, O Lord, maging panalangin diha sa ilang pamilya, even sa school and community, Father God. Lord, we pray, Ginoo, na ikaw magpapatay, mag-bless, Ginoo, sa pulo, Father God, hallelujah, na ikaw, Ginoo, mag-bless ani mga kabataan na naa sa pulo, Ginoo, in the name of Jesus, that you will preserve the life of these children, Ginoo, na sila, Ginoo, magadako na nay dako kahalok diha kanimo, and above all, Ginoo, Lord, sila, Ginoo, makaila kanimo o ila kang maangkon sa ilang kinabuhi, that you are their Savior and Master sa ilang kinabuhi, Ginoo. Lord, preserve the life of the children, Lord, as they carry the light, Ginoo, and soul, O Lord, diha sa ilang komunidad, Father, bisan pa, Lord, sa ilang pamilya, Ginoo, in the name of Jesus. Ikaw, Lord, mag-aangkok, mag-aamping sa ilang kinabuhi, na walay kakumang kaaway, magkakawat, aning mga kabataan, aning mga kinabuhi, aning mga kabataan, Father God. And Lord, salamat, Lord, ikaw magpapadayon, mag-bless, Ginoo, Lord, sa music team, Father God, sa music department, Ginoo. Lord, salamat, Lord, sa life, Ginoo, Lord, nila
At Sister Chantel, Father God, Kabual, Ginoo, kauban, O Lord, Lidea, Father God, Ledesma, Lord, together, Ginoo, hallelujah, sa music team, Ginoo, ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magabukos niya kanila, Ginoo, sa imong dakong pagigugma, Ginoo, na naalod ang unity, Ginoo, hallelujah, Lord, understanding, Ginoo, hallelujah, the one vision, kiha kanimo, Father, na sila, Ginoo, magapadayon, magapagamit, kiha kanimo, sa mga pinasahin na mapamaagi, that you will anoint, Ginoo, ang ilang kinabuhi, Father God, that you will anoint the work of their hands, Ginoo, as we continue to play, Ginoo, Lord, instrument, Ginoo, as we continue to sing you, Father God, to praise you, Father God, to worship you, Father, in spirit and truth, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-nurture diha kanila ng ilang kinabuhi, Lord, maging panalangin, Father God, hallelujah, Lord, sa mga next Ginoo, na mga musician, Ginoo, na Lord, hallelujah, ang pag-share sa ilang mga talent, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw magpapalayon, mag-bless, Ginoo, hallelujah, Lord, sa men's department, Ginoo, Lord, to Father God, sa leadership, Ginoo, ni Kim, datuon, kauban ni Angel, datuon, Father God, Lord, kauban ni Amber, ni Isaiah, Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, na ikaw, Ginoo, magapadayon, Ginoo, mag-bless niha sa ilang mga kinabuhi, ng ilang kinabuhi, Lord, maging panalangin, Ginoo, in the men's department, Ginoo, Lord, we pray, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapanalangin, Ginoo, sa tanang mga kalalakihan, Ginoo, hallelujah, Lord, and every members, Ginoo, Lord, matag tatay, Ginoo, Lord, matag kaanakan nimo, Ginoo, in the name of Jesus, na ikaw, Lord, mag-equip o mag-train niha kanila, that you will raise, Ginoo, hallelujah, Lord, your pastor, Ginoo, na gikan sa men's department, Ginoo, that you will raise, Ginoo, apostle, Father God, hallelujah, prophet, Father God, hallelujah, Suwa Barahaya, that you will raise, Father God, evangelists and teachers, Ginoo, that you will raise new leaders, equip and train them, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw maghahatag o kusog diha kanila, Father God, as the head of their family, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, Ginoo, sa women's department, Ginoo, Lord, sa kinabuhi na Teresa, Ginoo, Barsales, kauban ni Kuya Noy, Ginoo, hallelujah, ni Gray, Ginoo, sa Barsales family, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, mag-bless o mag-aamping sa ilang kinabuhi, ng ilang kinabuhi, maging panalangin, Ginoo, Lord, sa women's department, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Lord, magpapatubo, Ginoo, hallelujah, Lord, sa matag kababaihan, Ginoo, Lord, na sila, Ginoo, Lord, hallelujah, magamit, Lord, for your kingdom's glory and honor, Father God. Lord, we pray, Ginoo, hallelujah, ikaw, Lord, maghahatag of heavenly wisdom, Ginoo, Lord, sa mga suga, Ginoo, hallelujah, Lord, sa ilang mga panimalay, Ginoo, sa tanang mga inahay, O Diyos, in the name of Jesus, O Lord, sa tanang mga kababaihan, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, ikaw maghahatag of heavenly wisdom, diha kanila, Lord, na sila, Ginoo, hallelujah, ikaw, Lord, magagay, magalid, diha kanila sa pag-nurture, Ginoo, Lord, sa ilang pamilya, Father God, bisan pa, Ginoo, sa imong simbahan, O Diyos, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, na ikaw mga patay, mga bless, Ginoo, sa among local board, Ginoo, Lord, sa kinabuhi ni Chairman, Father God, hallelujah, ni Kuya Sherwin Cabual, Ginoo, hallelujah, Suka Baresia, Rehaya, Adara Suka Bayahaya, Sika Rehaya, Haraya Suwa Bayahaya, Lord, hallelujah, kauban natin Chantel, Ginoo, ni Paul, Father God, hallelujah, Sika Resua, ni Steph, Ginoo, Lord, sa among church secretary, Ginoo, hallelujah, Lord, kay Sister Len, Father God, hallelujah, Duro, Kaliso, kauban, O Lord, Yvonne, Kaliso, Father God, hallelujah, O Lord, hallelujah, ni Eustace, O Lord, sa baby na nasa tali ni Ate Len, Father God, sa among church treasurer, Father God, Lord, sa kinabuhi ni Teresa, Ginoo, Suka Rehaya, kauban ni Kuya Noy, ni Gray, Father God, Lord, kauban, O Lord, ni Pastor Gito, Father, in the name of Jesus, O Lord, Are Suka Bayahaya, kay Reverend Cynthia, Ginoo, Lord, equip them, Father God, hallelujah, that you will bind them with your one love, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Diyos, maghahatag o heavenly wisdom, Ginoo, hallelujah, creative mind, Ginoo, understanding, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, magamit, Father God, for expansion of your territory and your kingdom, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless o mag-aamping sa ilang kinabuhi,
Father God, bisan pa Lord sa kinabuhi ni Pastor Chito, Father God, kauban, Ginoo, sa iyang family, Ginoo, sa Manago, family, Ginoo, Lord, ikaw magabatay, mag-aampi sa iyang kinabuhi, na ikaw pa, Ginoo, mag-increase sa iyang kinabuhi, Ginoo, hallelujah, na siya, Ginoo, magamit, Lord, sa mga pinasahid pa na mga pamaagi for expansion of your territory and your kingdom, Ginoo, na ang kinabuhi niya, Ginoo, magadala o kahayag, O Diyos, sa imong katauhan, Father God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, for the good health and strength, diha kaniya, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magahatag o puso, diha kaniya, Father God, in the name of Jesus, O Lord. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magpatay, mag-bless, Ginoo, Lord, sa among daughter church, Ginoo, Lord, sa prosperidad, Ginoo, Lord, ikaw, O Diyos, mag-bless sa imong mga katauhan na naadiri, Ginoo, naadito, Ginoo, na ikaw, O Diyos, mag-aamping o magapanalangin sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, I pray and speak revival ha kanila, Ginoo, in the name of Jesus, na imong ibalik, Ginoo, ang kainit o ang kauhaw nila, Ginoo, hallelujah, sa pagdaig, diha kanimo, Ginoo, hallelujah, suwa baraya sikharay suka mayahaya, that they will offer their life, diha kanimo, Father God, hallelujah, in season or out of season, in abundance, Ginoo, or without man, O Diyos, ikaw, Ginoo, magapadayon, Ginoo, magalikod sa ilang pagsuo, Father God. Lord, I pray, Ginoo, hallelujah, ikaw mag-bless, Ginoo, hallelujah, sa matang leaders na naa dito, Ginoo, in the name of Jesus, na ikaw, Lord, mag-equip o mag-pray, diha kanila, Ginoo, na naalod ang intentionally, Ginoo, na pagtubo, diha kanimo, Father God. Lord, I pray that you will raise, Ginoo, yung musician dito, Ginoo, hallelujah, araya suka bayahaya, that you will raise, Ginoo, hallelujah, suwa bayahaya, Lord, apostle, Ginoo, that you will raise prophet, Ginoo, evangelist, Ginoo, suwa bayahaya, pastor and teacher, Ginoo, hallelujah, that you will equip, Ginoo, and train them, Father God, na sila, Ginoo, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Ginoo, that they will grow, Ginoo, in the name of Jesus, na ang ilang pagtuo, Ginoo, magatubo, Ginoo, magapamunga, Ginoo, hallelujah, o sila, Ginoo, magapanglakaw, O Diyos, hallelujah, to share, Ginoo, to proclaim your goodness, Ginoo, to proclaim your words, Ginoo, your truth, Ginoo, hallelujah, sa mga katawan, Ginoo, na wapa nakadungog, nakailaw, nakadawat o kaluwasan ni Hakalimo, Father God. Lord, we pray, Father God, for nakasuod, Ginoo, Lord, ikaw magkapatay, mag-bless sa imong mga katawan, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, Lord, maghahatag o katagbawan ni Hakalila, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, makaangkon, Ginoo, tinuod, nakatagbawan sa ilang kinabuhi, na nalo ng kalipay o kalinaw, ni Hakalila, Ginoo. Lord, panalipti o ikaw mag-aamping sa kinabuhi, la Pastor Noy, Father God, hallelujah, kauban ni Mami Aileen, Father God, hallelujah, ikaw, Lord, maghahatag o heavenly wisdom ni Hakalila, Lord, sa pag-lead sa imong mga katawhan, Ginoo, na sila, Ginoo, Lord, madala diha sa imong tinilag, o na, Ginoo, ang encountering ni Hakalimo, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, that you will also bless, Lord, the Alida, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapadayon, magaprovide, Ginoo, sa tanang palinahanglan sa Alida, Ginoo. Lord, salamat, Lord, hallelujah, ikaw mag-bless, maghahatag of heavenly wisdom, Ginoo, Lord, kay Brother Samuel, Dr. Ginoo, kauban kay Nicola, Ginoo, Lord, kay Ate Ayen, Ginoo, Manago, hallelujah, suka, baresika, rayahaya, Lord, salamat, Lord, that you will bless them, Ginoo, ikaw maghahatag of heavenly wisdom, bisan pa, Ginoo, sa mga beneficiaries sa Alida, Ginoo, especially sa Kidapawan, Ginoo, Lord, I pray, Ginoo, na ikaw mag-bless aning mga kabataan na ilang kinabuhi, Lord, maging panalangin diha sa ilang pamilya, bisan pa, Lord, sa community, Ginoo, bisan pa, Lord, hallelujah, ikaw mag-bless, Ginoo, sa water system, Ginoo, sa Rice Project, Ginoo, Lord, ikaw, O Diyos, mag-bless ani, o magpadayon, mag-provide, Ginoo, sa imong mga kaanakan, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, the Noah Project, Ginoo, hallelujah, the food bank, Ginoo, the Women's Development Center, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magpadayon, mag-bless sa ilang kinabuhi, Ginoo, ikaw mag-bless aning organization na ni Ginoo, hallelujah, na ikaw, Ginoo, Lord, hallelujah, magagamit ani, Ginoo, na kani, O Diyos, maging panalangin, O Diyos, sa imong mga katawhan, Father God, hallelujah, na ilang makitaan kung unsa ka, Ginoo, kahimumaon, O Diyos, hallelujah, Lord, kung unsa ka, Ginoo, ka great provider, Ginoo, sa imong mga katawhan, Father God. Ay, Lord, salamat, Lord, that you will bless, Ginoo, hallelujah, Lord, ang among nasod, Pilipinas,
Pilipinas, O Lord. As you bless the land of Israel and Canada, Lord, you will also bless our land, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you will bless in every resources, Ginoo, na nasa among land and sea, Ginoo. Lord, salamat, Lord, that you will unite, Ginoo. Lord, ang imong mga government officials, Ginoo, in the name of Jesus, na naalad ang unity, Father God, that you will expose, Ginoo, Lord, ang dili maayong mga binuhatan, Ginoo, that you will expose, Ginoo, na every corruption, Ginoo, ang imong kabubuton, Ginoo, Lord, ang matuman, diha kanila, O Lord, because you are the great judge, Ginoo, Lord, sa imong mga katauhan, Father God. Bless your people, Ginoo, hallelujah, Lord, na nasa nasod Pilipinas, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapahilayo, Ginoo, sa imong makalagan, and every disaster, Ginoo, in the name of Jesus, na naalor ang imong pag-protect sa matag usa, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang ngay, Ginoo, hallelujah, Lord, napasidunggan, alagaran ka namo as we continue, Father God, hallelujah, let your kingdom come, let your will be done, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, mag-provide sa among mga pangnahanglan, Lord, sa among mga daily bread, Ginoo. Lord, we believe, Ginoo, hallelujah, that you are our bread of life, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, sa iyong mga pulong na kali, Ginoo, ang among pagkaon, O Diyos, sa among spiritual na mga pangnahanglan, Ginoo, that you will nourish us, Father God, ang among spiritual na pangnahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, that your truth, Ginoo, Lord, mag-auban ka na mo, Father God. Bisan pa, Ginoo, ang among mga prayer time, Ginoo, you will increase, Father God, in the name of Jesus, O Lord. Ang among mga pagbasa, Ginoo, sa iyong mga pulong, ang among mga meditation, devotion, time, Ginoo. Lord, you will increase us, Father God, hallelujah. Lord, na ang among time, Ginoo, alang lamang diha kanimo, Father, na kami, Ginoo, magatubo sa mga pinasahin na mga pamaagi, Ginoo, ng imong mga pulong, mag-equip sa matag usa, o mag-abide ka namo, o mag-rooted ka namo, o mag-building ka namo, Father God, hallelujah. Na ikaw, Lord, mag-increase sa among pagtuo diha kanimo, Father God. And Lord, hallelujah, ikaw, O Diyos, magpasaylo ka namo, Ginoo, sa among mga sala, Father God. Lord, forgive us, Father, hallelujah, for all our sin diha kanimo, Ginoo. Lord, pasayloami, Ginoo, sa among pangunahuna, Ginoo, among kasing-kasing, sa among panultihon, Ginoo, sa among makinaiya, Ginoo. Lord, ikaw nasayod, Ginoo, sa tananamong binuhatan, Ginoo. Bisan pa, Ginoo, in our secret place, Ginoo, ikaw nasayod, Ginoo, sa mga secret sin na naa ka namo, Father God. Lord, ikaw, Lord, magatabang ka namo, na kami, Lord, imong expose ka namo, o kami, Lord, makapangayo, kapasayluan, diha kanimo, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw nagatudlo sa among kasing-kasing na kami, Ginoo, maging mapasayloon, Ginoo, sa among makaisunan kay tungod ikaw, Ginoo, imo kami gipasaylo sa tananamong mga sala, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, that we can release forgiveness, Ginoo, sa among makaisunan, Ginoo, na nakasala ka namo, Father God. Bisan pa, O Lord, sa among makaisunan, Ginoo, hallelujah, Lord, nakabuhat o dili maayo ka na mo, Father God. Lord, salamat, Lord, that we can release forgiveness diha kanila. O tabangi kami, Ginoo, pinaagi sa imong grasya, Ginoo, na kani, Lord, amo makalimtan, Ginoo, hallelujah, na walay attachment, Ginoo, walay bandages, Ginoo, Lord, na magapos ka na mo, Lord, from all unforgiveness, hatred, bitterness, Father God, sa among mga kasing-kasing, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, mag-aamping sa among mga kinabuhi o sa among mga kasing-kasing in the name of Jesus. Hallelujah. Suka baraya, sika baraya, kaya, suka baraya, sika baraya, kaya, suka baraya, kaya. Heavenly Father, Lord, continue to pray, Lord God, that Lord, you give us temptation that deliver us from evil, from Jesus. Lord, Heavenly Father, Lord, I humble myself in asking matubangan, Lord Jesus, and Lord, I pray, Lord, that Lord, I can do nothing apart from you, Lord Jesus, and Lord, we continue to pray, Lord God, we continue to thank you, Lord God, and Lord, because of it, naghatag sa mga, Lord, the full armor of God, Lord Jesus, and Lord, continue to pray, Lord, that Lord, we thank you, Lord God, na ikaw, Lord God, naghatag sa among Lord God, ang protection, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord. Lord, hindi man, Lord God, ang among, hindi, Lord God, sa physical, Lord God, na mapalipat, Lord, in our spiritual eyes, Lord God, na actually, ka na galing mga enemy, Lord, na wala nang makita, Lord, we pray, Lord God, that Lord, we put on, Lord God, the belt of truth, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord Jesus, at Lord,
Imo kawatuuran, Lord, and Lord, sa among mga kinabuhi, Lord. We must, Lord, worship, Lord, in spirit and truth, Lord Jesus. And Lord, we pray, Lord, that Lord, ikaw, Lord, dahil, Lord, maghahatag, Lord, maghahatag, Lord, ng boldness, Lord, sa among mga kasing-kasing, Lord. We put on, Lord God, also, Lord, that the righteousness, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord. Your righteousness, Lord, we become, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord. We thank you, Lord, that ikaw, Lord, naghahatag, Lord, at pag-guard, Lord, sa among mga kasing-kasing, or even, Lord, sa among mga mind, Lord. We must walk, Lord, in righteousness, ang mga kinabuhi, Lord God. And Lord, I pray, Lord, that ikaw, Lord, maghahatag, Lord God, o kanang guidance sa among Lord, kanang mamuting careful, Lord God, sa kanang mga butang, Lord, na ang Lord God, na allow, Lord God, sa among mind, Lord, even sa among heart, and Lord, we continue to put all, Lord God, shield of faith, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord. Wala dyan doubts, Lord, wala dyan fear, Lord, makita mo, Lord, if it comes, Lord, sa among faith, diha kami mo, Lord. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, and remind sa mo, Lord, di man ka na mo, Lord, Lord, we continue, Lord, to have faith, Lord, diha kami mo, Lord. I pray, Lord, Lord, ang among faith, Lord, sama, Lord, sa kabatong, Lord, hindi o sa basta, Lord, destroy din mo, and Lord, I pray, Lord, na ikaw, Lord, padayon, Lord, magalihok sa among kinabuhi, padayon, Lord, na makitaan sa among mga kinabuhi, Lord. Ikaw, Lord, ang amang ginuon, Lord, na dahil, Lord God, Lord, pinakasukan ni Jesus. And Lord, we continue to hold on, Lord God, to put on, Lord God, the help of salvation, Lord Jesus. Lord, we ask, Lord God, for heavenly wisdom, Lord God, kanang Lord, magahatas mo mo ako, Lord God, kanang knowledge, Lord God, when it comes, Lord God, kanang among pagkanang tupan, Lord God, sa mga battles, Lord God, sa mga challenges, Lord God, sa mga testings, Lord, even, Lord God, mga obstacles sa mga kinabuhi, Lord. Apart from you, Lord, we can do nothing, Lord God. Lord, I pray, Lord, that Lord, ikaw, Lord, magahatag sa mo, Lord, at ang kanilang strength, Lord God, Lord, ang boldness, Lord, na ikaw, Lord, ang kanilang magahatag, Lord God, o kanang pusog sa mo, Lord Jesus, and Lord, allow, Lord God, ang kanilang faith ng Lord Jesus. And Lord, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, ang magahatag sa mo, Lord God, ang kanilang pag-remind, Lord, you are always there in our lives, Lord, hindi niyo masantan sa amo ang kinabuhi, Lord Jesus. And Lord, we continue to pray, Lord God, for the because of the peace, Lord, for the shoes, Lord, I pray, Lord, for willingness, Lord, I pray, Lord, for obedience, Lord, sa among mga kasing-kasing, Lord, I pray, Lord, na ikaw palahin, Lord, ang magahatag, Lord, sa mga anak, Lord, sa among mga ministry, Lord, I pray, Lord, we will continue, Lord, to walk, Lord, we will continue, Lord, mag-obey, Lord, because, Lord, Lord, ng imong ginagahan, Lord, ng peace, Lord, sa among ang mga kalakaw, Lord, I pray, Lord, for the protection, Lord God, even, Lord, I pray, Lord, sa put on, Lord God, the sword of the Spirit, Lord Jesus, Lord, I pray, Lord, ay mga pulong, Lord, na imo, Lord, ang kitaan sa among kinabuhi, Lord, you are the way, Lord, the truth, and the life, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord, we pray, Lord, sa imong mga pulong, Lord, I pray that, Lord, we, Lord, can learn, Lord, something, Lord, and Lord, sa mga, Lord, ka pulong, Lord, sa mga wala pa na mo, Lord, na learn, Lord, I pray, Lord, ikaw maghahatag ng wisdom, Lord, ikaw, Lord, maghahatag ng panawin, Lord, kanya alam mo, Lord, we pray for understanding sa imong tulong mo, Lord. I pray, Lord God, for an apparently good heart, Lord, Lord, we will accept, Lord, corrections, Lord, from different people, Lord, na naasa mo ang palibot mo, Lord. I pray, Lord, na himo ni Lord, ka na mag-stand, Lord, sa ang mga pinatuhan mo, Lord. You are, Lord, our God, Lord, we will always, Lord, there in our lives, Lord, I pray, Lord, and continue to pray, Lord, ikaw maghahatag sa mo, Lord, ng hedge of protection, Lord, sa aming mga kinabuhi, Lord, I pray, Lord, ikaw padayon, Lord, mag-remind sa mo, Lord, which you will pasagkat, Lord, whenever, Lord, wherever, Lord, we go, Lord, nakikita sa mga kinabuhi, Lord, I pray, Lord, you are our fortress, Lord, you are our refuge, Lord, we must trust, in you, Lord, you surrender, everything we have kami mo, Lord Jesus. Lord, we continue to pray, Lord, we declare, Lord, you are, our Jehovah, King of our Jehovah, Makadesh, sa aming mga kinabuhi, Lord, you are, our Lord, you sanctify, Lord, at is righteous, sa aming mga kinabuhi. Lord, salamat, sa inyong pag-lead, sa mga in righteousness, Lord, salamat, na ikaw nalahatag sa mga pag-lead, from head to toe, and Lord, we continue to declare, Lord, you are our
our Jehovah, Lord God, Shalom and Shama, Lord God, because you are our peace, Lord God, the Lord, Lord God, is always there in our lives, Lord God. Lord, salamat, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, nagahatag sa mga assurance, Lord God, Lord, dili yung kasagdan, Lord God, dili yung biyaan, Lord God, Lord, that is your promise, Lord God, sa mga, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa inyong mga pag-ihog, sa mga kinabuhit mo, and Lord, because you declare, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, ang among Jehovah, Lord God, Rapha, Lord God, our Jehovah, Ruhi, Lord God, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, salamat, Lord God, at Lord, you are our Jehovah, Rapha and Jehovah Jireh, Lord God, sa among mga kinabuhi, at Lord, you are, Lord God, the Lord, Lord God, who heals, Lord God, all our diseases, Lord God, and Lord, you are the Lord, Lord God, Lord God, who provides, Lord God, all our, Lord God, and needs, Lord God, and Lord, salamat, Lord God, at Lord, hindi, Lord God, mabuo ang mga kamot, Lord God, at hindi maka-reach, Lord God, hindi makahatag sa mga pinanungan, Lord God, Lord, salamat, Lord God, na ikaw, Lord God, magahatag sa mga, Lord God, kung harus forgiveness, Lord God, sa among mga kinabulat, Lord, we must also, Lord God, kanang bring back, Lord God, kung sa Lord God, kanang, what dapat, Lord God, i-thank, Lord God, sa inyong Lord God, because, Lord, kulang, Lord God, ang mga kinabuhat, Lord God, nakanagan ng mga offering, Lord God, kung sa Lord God, kanang ka maayos sa among kinabuhi, Lord God, and Lord, I pray, Lord God, that Lord, you continue, Lord God, to be, Lord God, the living testimony of our lives, Lord God, that Lord, you are, Lord God, we are, Lord God, nakanagan ang testimony, Lord God, and Lord, you are great, Lord God, you are good, Lord God, sa among mga kinabuhi ito. And Lord, we continue to declare, Lord God, Lord, you are our Jehovah Nissi, Lord God, you are our Jehovah Ruhi, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, salamat, Lord God, Lord, you are our banner, Lord God, and you are, Lord God, our, Lord God, kanang shepherd, Lord God, na nagabantay sa mong Lord Jesus. And Lord, salamat, Lord God, Lord, whenever, Lord God, kung sa man ang Lord God, binabati, Lord God, go sa Lord sa among kinabuhi, Lord, ikaw ang itaas, Lord, because Lord, we are taught more than conquerors, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord, we are victorious, Lord Jesus, and Lord, we continue to pray, Lord, that Lord, as we, Lord God, end, Lord, our prayers, Lord, this night, Lord, ikaw, Lord, mga hatag, Lord, padayon, Lord, mga bati, Lord, padayon, Lord, mga higap, Lord, sa among mga kasinat, Lord, we must continue, Lord God, to serve you, Lord God, in spirit, Lord, and in truth, Lord God. Lord, I pray, Lord, that Lord, may himo siya, Lord God, makanagan ng bold, Lord God, may himo, Lord God, na ay makanagan ng faith, Lord God, at hindi siya, Lord God, na prepare, Lord God, sa lain, Lord, because we are, Lord God, there, Lord God, Lord, we are unique, Lord God, diha sa inyong mata, Lord God, and we continue to pray, Lord God, that Lord, as we end, Lord God, our prayers, Lord God, ikaw padayon, Lord God, maghatag assurance sa amuan, Lord God, that Lord, imuha, Lord God, kanagaling kubagon, Lord God, ang among mga pag-ampo, Lord God, at Lord, hindi, Lord God, angay, Lord God, na ma-discourage, Lord, hindi angay, Lord God, ang disappoint, because Lord, you always, Lord God, Lord, feel, Lord God, your promise, Lord God, diha ang mga, Lord God, Lord, salamat, Lord God, sa inyong padayon, Lord God, na maghatag sa among, Lord God, of faith, Lord God, na kanagaling mga hatag, Lord God, o kanang hatag, Lord God, o kanang maglaong sa lain, Lord Jesus, Lord, we continue to pray na ikaw padayon dito, Lord God, na nakaling musiga, Lord God, at Lord, your word, Lord God, is a lamp to our feet, Lord God, is a light to our path, Lord Jesus, Lord, we continue to pray na ikaw padayon, Lord God, magahinok sa among kinabuhi, Lord Jesus, Lord, we, Lord God, we end, Lord God, this prayer, Lord God, na ikaw, Lord God, ang magahatag sa among, Lord God, o kanagaling paghatag, Lord God, paglaon sa mga Lord, we will answer, Lord God, our prayers, Lord God. For the time is the kingdom, the power, the glory, forever and ever. The people of God will say, Amen. And praise God, magatindog kita alang sa itong paghatag sa itong mga offering, and let us pray. Heavenly Father, Lord, we thank you, Lord God, sa iyo, Lord God, sa mga blessings, Lord God, ihatag ka namin pa, Lord God. Lord, ikaw ginamagapadayon, Lord God, mag-blessing mo mga faithful, Lord God, yung mga anak, Lord God, to give back at issue to you, Father God. Lord, ikaw pag Ginoo, magapanalangin Ginoo sa mga sources, Lord God, sa mga income, Father God. Even, Lord God, sa mga farmers, Father God. Lord, ikaw ginamagapadayon, mag-bless sa ilang land, Father God, that they will going to harvest, Lord God, good crops, Lord God. Even sa mga workers, Father God, ikaw ginamagapadalang kanina, Lord God, ang mga customers and clients, Father God. Lord, we pray for promotion, Lord God, na mag-ihata sa mga kanakan, Father God. Lord, we pray, Lord God, na tanan ng mga panalangin, Ginoo, ngayon mag-ihata ka na mo, Lord God, madawat ina mo, Lord God, ang mga ako, Lord God, wala ikaw magyawa, Father God, to hinder every blessing, Lord God, that is due to us, Father God. Okay, ka na, Diyos, ang mga ginapaligyan kanin mo, doon limaya, Jesus, we pray. Amen.
Lord, sa mga anak nimo nga imong i-bless, mga anak nimo nga imong gigamit for intercession tonight. We thank you for you are always responsible sa imong mga katawhan, matinong-anon na nagatabang sa imong body. Sa tanang magibuhat at pinahagi sa mga pagkakulo. Ikaw, Lord, ganahan kita sa tanang aspeto sa ilang mga kinabuhi. Salamat, Lord, na pagkabulit kami tonight. Uban ang pagsalig, uban ang trust na nakakasa kanunay. Ikaw ang nagkaunang ka na mo, o piling kami, o Diyos, na himo ma-failure, Lord God, ang among tanang mga ginahimo, ang tanang among mga paningkamot diya sa imong kingdom. Kung nasayod kami, ang tanan, Lord God, imuha ginong ginatanaw, o ang tanan Ginoo na among mga kahago, at doon na Ginoo ay gihandang ikaw magansik. Salamat sa kalipay, salamat Ginoo sa sustenance, and we thank you sa pagtubag nimo sa tanan ng mga pag-angko sa imong mga kaanakan. Salamat ka na himo kining humot o God nga halad sa imong atubangan. Among ginumduman mo Dios, o God ang imong alagad ini nga simbahan. Ikaw Lord God nga amping, ikaw Ginoo magatiho. Kaming tanan mo Dios mahimong magpakita sa himaya ni Ginoong Jesucristo. Kay mao ka na, O Diyos, ang ginahulat niya ang kalimutan. Samtang kami, O Diyos, magahimo sa mong gibuhaton, niili ka. Sunod Ginoo ang mga adlaw, ugma Ginoo, busy na po sa church. Thank you, O God. Hindi sa pagbiyahe na mo, ugma Ginoo, balik sa kasuko, niili ang mga workers, Lord God, ikaw Ginoo, mga kapag. Salamat sa pag-uban, salamat Ginoo, sa iyong pag-acting ka na ng kanan. Magpabungamot kami kay ikaw ang aming Diyos. Karoon ng gugma sa pamamahan nga na sa langit, ang grasya o kaluwasan sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang pakiguban para sa durot o pagigiran. Ang paghiusa diya sa labalang Espiritu, maanaakan natin ka na. Karoon